Akuze ndakhetha apha mntu wam kule lokho. Yebo, ndathenga lo black and white yabo entshona ndithanda uba mandihlala kakuhle apha kuwo. Komnye ke bizawufika ihlale nje koneetibhek yabona uba noko wena baby hayi. Wondlekile. Wondlekile mimi wam. Yintonga. Hayi bo yintoni into ofuna ucaciswa? Ukuba eqaleni ungakwazi ufunda. Inoba ndim okanye ndim Dudwana andiandastendanga le but khacacise apha. Ndiyawucacisa ntoni sisiNgesi esibheki ufundile mos nawe. U-extra strength lo ngwanto. So udinga amandla ngoku. Amandla hayi bo mntu wam ungathanga andikonezi. Andithanga awundonezi ndithe awulasti. Andilasti. Ngoku kaloku nantsi extra strong ndifuna ulasta. Ulastela ntoni? Kanti busithani ngo andilasteli ntoni? So wena wacinga uba it's very important for ukuba mawuhambe wena uyondikhangelela amayeza. So wena ufuna undibulala Dlangisa. Ufuna undibulala Dlangisa ebhedini. Ufuna undityoboza Dlangisa. Ufuna undibulala uthi uyondithathela amayeza neepilisi. Yho, ufuna undibulala Dlangisa. Kame ubulala lowo ubhalwe ndawoni apha. Apha kubhalwe extra strong. Power pam ndikoneze mntu wam ube grand ube covered nawo. Kanti yintoni kanti ninamabhinqa ntoni ifunayo? Undifake kwipolisi yaxoka. Undifake kwipolisi ufuna undibulala Dlangisa. Ufuna undenza izinto ebhedini ufuna undibulala Dlangisa. Bethi amapolisa angenaphi nakule ncoko yethu. Akakho mapolisa abhaliweyo apha. Yi-extra yi-pure bedroom power le. Inika mna i-energy uba le nto endibhedi kuthiwe mandiqalisela nge-awari yabo mazimbini. Ndizisela zoyi-2. Funeke ziqale imvuselelo yantoni. Eyi umpehle madoda. Mpehle unawubuya ngelinye ixesha. Ndiya ecaweni mna anaxesha and lo mntu lokho. Ima ndiyeza. Umntana nawuhlala imoment nje nomntu wakhe.